dros ei llwybrau a thai meddwl hyd. Tîr oedd ein dewinoedd ar gan yn un ar gwynt yr Un o afonydd mwyaf hynafol, mawreddog, hanesyddol a phwysig Cymru ydy'r Afon Dyfrdwy. Ymunwch â fi, Dafydd Roberts, Ecolegydd efo Parc Cenedlaethol Eryri, i gael sgwrs gyda rhai o'r cymeriadau sy'n edrych ar ôl yr afon eiconig yma. Gyda bron i ganrif o brofiad o weithio ar yr afon rhwngthyn nhw, mae gennym ni Nick Thomas o Gyfoeth Naturiol Cymru, ac mae'n sioe deuluol heddiw yma, achos am y tro cyntaf yn y gyfres, mae gennym ni ddau frawd yn westeion, sef Gethin Morris, hefyd o Gyfoeth Naturiol Cymru, ac Arwel Morris o Barc Cenedlaethol Eryri. Fy ngwestai cyntaf ar y rhaglen ydy Nick Thomas o Gyfoeth Naturiol Cymru. Nick, da ni'n gweld yn gilydd ar gaeau criced Gogledd Cymru o dro i dro yn ystod yr a'r ha dwytha nes di gytuno i ddod ar y podlediad. Mae gennau goff eliffant ydyn, dyma ni. Diolch i Hiti am gytuno i ddod ar y rhaglen ac i gymryd rhan, a croeso i'r podlediad. Diolch yn fawr, Dafydd. Mae'n neis dal i fyny efo ti unwaith eto. Diolch ti, Nick. Ti wedi bod yn gweithio maes cadwraeth yng Nghymru ers amser maith i wahanol gyrff yn gwneud gwahanol swyddi. Be di teitl dy swydd bresennol di, Nick? Teitl ydi Prif Cynghorydd yn yr adran gweithrediadau. Mae hynny'n swnio'n swydd efo lot o gyfrifoldebau. Pa fath o gyfrifoldebau sgen ti'n rhinwedd y swydd fan? Wel, ar hyn o bryd, y prif peth dwi'n gwneud, dweud y gwir, ydy reoli y prosiectau life, sef ni wedi cael arian Ewropeaidd ar gyfer, 5 prosiect erbyn hyn i gwella ansawdd safleoedd bwysig i bywyd gwyllt yng Nghymru. So, of course, mae un ohonyn nhw yw'r adfer yr Afon Dyfrdwy. Wy'n siŵr ni'n mynd i sôn ychydig fach am hwnna heddiw, ond mae un ar corsydd yn y canolbarth, Cors Caron a Cors Fochno. Mae un ar Tony Tywod o Merthyr Mawr, ger Pen-y-bont yr Ogwr, right round i Niwbwrch yn y Gogledd, so sawl safle fyna. A hefyd, mae yna 2 prosiect newydd ar fi'n dechrau, un ar yr afonydd pwysig yn Ne Cymru, sef taifi cleddau tywi ar Uwch hefyd, a'r un arall yw un ar corsydd crynu, so corsydd anghyffredin iawn, ond y prif safle yw Cors Crymlyn ger Abertawe. So, dyna y prif peth dwi'n neud efo fy swydd i reoli'r prosiect yna. Maen nhw werth 30 miliwn, dwi'n meddwl, i gyd. So maen nhw'n prosiectau mawr sy'n para am 5 mlynedd. Hefyd, dwi'n gwneud tipyn o waith arall ar bioamrywiaeth i Gyfoeth Naturiol Cymru, a chydig fach o gwaith ar Brexit hefyd. So mae'n swydd reit amrywiol, y dweud y gwir. O'n i'm yn sylweddoli bod gen ti gymaint o sgôp a chyfrifoldebau dros Gymru erbyn hyn, Nick. O'n i'n gwybod bod ti'n weithgar iawn yn Ngogledd Ddwyrain Cymru wedi bod dros y blynyddoedd dwytha. Mae dalgylch yr Afon Dyfrdwy yng Ngogledd Ddwyreiniol Cymru. Mae'n dalgylch eitha mawr, a mae'n ganran sylweddol o'r ardal waith di bod dros y blynyddoedd. Mae'n afon enwog yng Nghymru a thu hwnt. Mae wedi bod yn afon bwysig iawn dros y cenedlaethau i wahanol bobl, gwahanol ddefnyddwyr. Be di pwysigrwydd yr afon y dyddiau yma? Wel, mae'n bwysig ar gyfer sawl maes, y dweud y gwir, oherwydd, of course, mae'n bwysig iawn ar gyfer
pysgota, yn enwedig lawr yn aber yr Afon Dyfrdwy, le mae'r glai cocos, mae yna lot o pysgota ar gyfer wahanol fath o pysgod yn digwydd yn yr aber. Wedyn, yn y rhan o Caer i fyny i Llyn Tegid a tu hwnt. Of course, oedd yn bwysig iawn ar gyfer pysgota ar gyfer eog, ond erbyn heddiw, mae'r poblogaeth y pysgod wedi disgyn gymaint bod pysgotwyr methu tynnu nhw allan o'r afon erbyn hyn. Ti'n gallu pysgota ar gyfer nhw, ond ti ddim fod i lladd nhw, oherwydd maen nhw mor bryn erbyn heddiw, sy'n hynod o drist i meddwl bod rhywogaeth mor bwysig i Gymru, dwi'n meddwl, a wedi mynd mor anghyffredin. Of course, mae pysgod arall yn yr afon, mae brythyll, of course, brythyll y môr, llysywod bendoll, a lampreis, fath o pysgodyn hynod o ryfeddol, really, sy'n fath o, mae'n edrych fel llysiwen, a maen nhw'n sort of sticio ar pysgod arall a signo maith allan nhw. So, fath o bywyd hynod o ryfeddol. 3 wahanol rywogaeth o llysywyd bendoll. Ond wedyn lawr yn aber yr Afon Dyfrdwy, mae dal yn bwysig iawn ar gyfer pysgota, yn enwedig y glai cocos, le mae yna 50 o pobl yn gwneud i bywoliaeth lawr fyna, casglu cocos, o mis Gorffennaf i mis Rhagfyr, a mae lot o pysgod arall lawr fyna hefyd. So mae'n bwysig iawn ar gyfer pysgod. Mae'n bwysig iawn ar gyfer dŵr. Mae lot o dŵr yn cael ei tynnu allan o'r afon sy'n mynd i Lerpwl ac yn y blaen. So mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn. Mae dŵr, of course, yn mynd i'r camlas, sydd yn galluogi pobl mynd ar ei cychod o Llangollen lawr mewn i Lloegr. A of course mae'n bwysig cynwio, cerdded, gwylio adar. Mae'n bwysig ar gyfer lot o wahanol fath o diwydiannau, dweud y gwir. Mae lot o'r dyddodion yna gwaddod, maen nhw'n llawn mwy dod y traeth, bwyd i'r holl adar yma sydd yn ddibynnol ar yr aber. Adar o dramor, Gwlad yr Ia, Scandinavia, Rwsia yn dod yma lot yn y Gaea. Pa fath o adar sgen ti i weld ar y Ddyfrdwy yn y Gaea yn enwedig Gwannig? Wel mae lot fawr yn dod, fel chi wedi dweud, yn dod lawr o'r Arctic yn ystod y Gaea, yn enwedig rydyddion fel y Cilfinir, so y deryn sydd wedi prynhau yn ofnadwy fel y deryn sy'n bridio yn Cymru, yn Prydain, yn cyffredinol, ond mae dal lot yn dod fyna yn ystod y Gaea. Piod y môr, yr oyster catchers, 10 o filoedd yn dod fyna. Of course, maen nhw'n bwyta lot o cocos, so weithiau mae yna ancuddweld efo'r casglu'r cocos. Mae yna adar fel rostog, cynffon braith, a lot fawr o chwiaid hefyd, of course. Ac yn diweddar, rhywbeth sy'n diddorol sydd wedi datblygu yw gwyddau y troed pink, pink-footed geese. Maen nhw wedi cynyddu yn ofnadwy, so mae yna filoedd ar filoedd yn nhw wedi dechrau dod i'r aber erbyn heddiw, ac mae hwnna'n neis iawn i weld. Chi'n gweld, cannoedd yn hedfan o gwmpas, yn ymwedig gyda'r nos, fel mae'n nosi. So, mae'n really bwysig ar gyfer y rydyddion, y waders a'r chwiaid. A, of course, mae wedi cael ei dynodi lot o wahanol dynodion cadwraeth, sef adal arbennig,
y cadwraeth, safle ramsar, safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig ac yn y blaen. Mae'r RSPB efo gwarchodfa natur mawr ar yr ochr Lloegr, ger Burton. Ac mae fath o, wel, un o'r llefydd aberoedd mwy o bwysig i fywyd gwyllt ym Prydain. Yndi, mae o'n hollol ffantastig o le. Dwi ddim wedi treulio llawer amser yn bersonol, ond dwi eisiau gwneud ymdrech i wneud mwy o gerdded ar hyd llwybr Arfordir Cymru sy'n pasio ar hyd yr aber yn fanna. A tro dwytha ni yna, un o'r pethau nes i weld oedd Llynos y Mynydd, ti'n modd, o'n i'n disgwyl gweld y Llynos y Mynydd. Rein o'n nhw wedi cael eu modrwyo Nant Francon yn ystod y tymor nythu. A wedyn bod nhw'n dod lawr i lannau Afon Dyfrdwy ar hyd y Morfeidd yma i fwydo yn ystod y gaeaf. O hwnna rhyw gysylltiad dipyn bach yn anisgwl. I bobl sy'n eisiau mynd i weld yr aber, mae'r gaeaf yma, mae o'n amser ffantastig i bobl fynd yn dyrun. Ydy, yn bendant, mae yna pob math adar fyna. So, fel Llynos y Mynydd, fel o ti'n dweud, Bras yr Eira yn un arall. Chi'n gweld y deryn bach, prydferth gwyn, sy'n treulio y haf yn llefydd fel y Cairngorms yn yr Alban neu yn Scandinavia. Maen nhw'n dod lawr fyna chydig bach ar hyd y môr fyna. Ac yn ystod y haf, mae'n gwych hefyd. Mae lot o morwenoliaid o gwmpas. Mae'n bwysig iawn ar gyfer morwenol cyffredin sy'n nythu. Canedd ohonyn nhw'n nythu ar pyllau yn y gwaithdy, rydw i dweud, yn Shotten. Mae'r morwenol bach yn nythu yn Gronant, y deryn hynod o pryn a dweud y gwir, ond mae yna degau o para yn nythu fyna, un o'r llefydd mwy o bwysig ar gyfer y deryn hyn yn Prydain i bridio. A wedyn mae adael fel wedi dechrau dod yn diweddar fel Llydan Big, y Spoonbill. Mae hwnna'n ofnadwy o cyfroes pan o'n i'n dechrau cymryd diddordeb mewn adar ac yna, falle 30-40 flynedd yn ôl, fyddai byth yn meddwl fydden nhw yn nythu, wel, yn Prydain y hyd yn oed yn Chymru, o'ch chi'n gwybod o'n nhw'n nythu yn De Ffrainc, ond falle herwydd newid hinsawdd a falle, chymod, newydd yn y ffordd mae tir yn cael ei reoli ac yn y blaen, maen nhw rwan yn nythu yn Prydain ac yn cymwys yn aber Afon Dyfrdwy, so ancredadwy. Waw, o'n i'n di sylweddoli hynny. Wel, dwi sicr yn mynd i wneud ymdrech i fynd lawr Gwanwyn nesau i drio gweld rheina, Nic. Wel, Nic, mae'n amser ni'n dod i ben. Diolch yn ofnadwy ti. Jyst am roi drwy agoriad llygad i ni rili o bwysigrwydd y Ddyfrdwy a beth sy'n mynd ymlaen yn y dalgylch a beth ydych chi'n neud o ran eich gwaith jyst i amddiffyn a gwella'r amgylchedd. Nic, mae wedi bod yn bleser a gobeithio na i ddal fyny fo ti cyn bo hir. Diolch yn fawr iawn. Ail westai sydd wedi recriwtio i gyfrannu'r podlediad ar hyd ochrau. Yn arall o gaeau chwaraeon ffrwythlon y gogledd, cae pêl-droed y Bala'r tro yma, lle mae'r meibion yn chwarae pêl-droed efo'i gilydd, ydy Gethin Morris o Gyfoeth Naturiol Cymru. Croeso, Gethin. Smai, Dafydd. Be di teitl dy swyddi ar hyn o bryd, Gaeth? Ar hyn o bryd dwi'n gweithio i Project Life, Life yr Afon Dyfrdwy, a yn swydd ydy swyddog adfer, neu prif swyddog adfer Afon. So dwi'n hlwm efo'r prosiect yn wneud gwaith i wella yr hinsawdd i bysgod ac i bob rhywogaeth yn yr Afon Dyfrdwy. Briliant, mae'n swnio'n gret o job hwnna, Gaeth. Wel, cyn siarad am y Project Life, o'n eisiau dy holi di, sut dos di dy swydd bresennol, be oedd llwybr dyrfa sy'n nes di gyrraedd lle wyt ti rwan, Gaeth? Dwi'n di ddangos i pyn o'n oed o'n edrych gwir. Nes i gychwyn ffwr yn gweithio y Llyn brenig o bob man, fel Warden tymhorol, a wedyn ges i swydd dros dro gyda Awdurdod afonydd adeg ynny, yn ôl yn 91, a wedyn mynd ymlaen i gael swydd parhaol fel cipar afon, a dyn fe sy'n gweithio fel cipar afon ar yr Afon Dyfrdwy o 91 tan 2003.
A wedyn nes i newid swydd a mynd mewn i fwy, wel, i'r ochr cadwraeth o gweithio pysgodfeydd, wneud prosiectau bach, adfer yr habitat yn yr afon, a neu ryw brosiectau bach felly, a gweithio efo clybiau esgota felly. So, dwi wedi gweithio ar Afon Dyfrdwy ers 10 ar 20 o flynyddoedd, dweud gwir. Waw. Ia, mae'n stori dda. Dwi'n hoffi clywed mae dan bobl sydd yn ymddidori yn y maes ers blynyddoedd ac yn cael cyfle a wedyn gweld lle maen nhw'n mynd. Ti'n amlwg yn nabod yr afon fatha cefn dy law erbyn ŵan ynde. Dydyn nhw chydig wrthyn ni am beth i nodweddion biolegol pwysig yr Afon Dyfrdwy yn enwedig o ochr y pysgod. Be sy'n yn yr afon? Diolch yn hawdd gweld be sy'n yn yr afon i bawb na chdi. Dywedrwch chydig wrthyn ni be sy'n yr afon, Geth? Ie, fel ochr y pysgodfeydd, mae'n waith i wedi bod yn glwm efo eog fwy na ddim byd, y salmon. Mae'r Afon Dyfrdwy yn bwysig iawn, a di bod yn bwysig iawn yr hyd blynyddoedd fel fishery. Mae bobl yn dod o bob rhan o Brydain i Sgota am yr eog. Maen nhw'n talu pres mawr i Sgota amdanyn nhw, maen nhw'n aros yn yr ardal, gwario pres, mae o'n bwysig iawn. A wedyn hefyd mae gennym ni y greiling, sgodyn sydd wedi datblygu'n ofnadwy yn yr afon Ddyfrdwy. Mae'r pysgodyn yma yn hoffi dŵr oer, a wedyn mae gennym ni argau celyn ag argau brenig ag alwen ar y Ddyfrdwy, a mae'r tymheredd y dŵr reit sefydlog, a mae hein wedi poblogi rhan fwyaf o'r afon. A erbyn hyn mae bobl yn dod o bob rhan o byd i Sgota am hein. Mae'n gystadleuaeth bob blwyddyn, dwi'n meddwl bod wedi cael ei chynnal wan. Dwi'n meddwl oedd y gystadleuaeth dwytha y mis Rhagfyr, a dwi'n meddwl oedd i'r ail ar 20 gwaith iddi gael ei chynnal, a be maen nhw'n alw ydy gystadleuaeth pencampwyr Ewrop, a dwi'n meddwl bod 17 gwlad yn cystadlu yn ni tro dwytha. Mae bobl, maen nhw'n dod yma am wsnos cyn y gystadleuaeth, maen nhw'n aros yn yr ardal, gwario pres. Mae pysgodfeydd yn dod â lot o arian mewn i'r ardal, i ddigwyr. Mae o'n bwysig iawn. Mae'n bwysig bod yr afon mewn cyflwr da yn gallu cynnal poblogaethau'r pysgod yma. Maen nhw'n andros o bwysig i'r ardal a'r economi. O'm mhrofiad i o weithio mewn llawer o wahanol fathau gynefinoedd. Mae afonydd yn un o'r cynefinoedd hynny sy'n uno bobl o bob sector a bob cefndir. Does e'n llawer o bobl nad oes ganddyn nhw rhyw fath o gysylltiad personol ag afon, wrach di chwarae mewn afon pen nhw'n blant a'r atgofion di aros efo nhw. Ac o ganlyniad, dwi'n sylwi bod 'na awydd cry warchod afonydd. Sut ymateb ti'n gael gyn dirfeddianwyr enghraifft pan ti'n cnoci ar y drws i drafod cyfle neu trafod syniad? Mae o'n amrywio, ond fel ti'n dweud, mae rhan fwyaf o bobl yn bositif iawn am y gwaith da ni'n trio wneud. Lot o weithiau da chi'n mynd i siarad efo ffarmwr neu tirfeddianwr a dweud bod ni eisiau gwella'r ansawdd i bysgod a felly, a maen nhw'n dweud, does o ddim pysgod yma. Mae gymaint o bobl yn sbio ar afon, ond dyn nhw ddim yn gweld be sydd yn y dŵr neu be sydd o dan y dŵr. Ac yn aml iawn, da ni'n gwneud gwaith monitro ynghlwm â'r gwaith yma felly. A da ni'n gwneud rhywbeth ar enw Sgota Trydanol, lle da ni yn stynio'r pysgod i weld faint o pysgod sy'n yna felly. A ma' nhw jyst yn meddwl bod y peth yn anhygoel, da ni'n coelio bod yna gymaint o fywyd yn yr afon i ddweud gwir. Mae'n fendigedig i weld. A chybod bod da ni gyd yn blant, da ni'n cered afonydd a sbio a felly. Ond fel mae rhywun yn mynd yn hyn, dwi'n meddwl bod gen rhywun yr amser a ddim yn sbio rhy fath ar bethau. Mae pysgodfeydd wedi mynd lawr, ond eto, pan ydych chi yn sbio, mae pysgod dal yna, a mae hynny'n syni lot o bobl i ddigwyr. Mae hynny'n taro tant fo fi, profiad cyntaf fi o'r lockdown cyntaf, dipyn amser ar yn dilo bob peth arall di ganslo dyn. Oedden ni'n mynd ar plant i lawr at yr afon a trwy bont lleol yn fyma ar y Ddyfrdwy, ynde. A jyst, diwrnod heilog, dŵr glir,
a jyst sefyll yn dawel ar y bont. Oedd o'n rhyfeddol be o ti weld, penhwyad, yr paic mawr yma'n patrolio dan y bont bob dydd. O ti'n gweld y brithyll, a jyst gwneud amser i ymchwilio a jyst sbiad ar be oedd yn yr afon. Oedd o'n fendith mawr i fi, ac hefyd i'r plant yn ystod y cyfnod clod. Mae'n gret cael gwybod dipyn bach mwy am bywyd cudd yr afon gen ti i'r adegau. Ydyn, mae'r holl bethau yma'n mynd ymlaen. Ond eisiau dy holi di, pa gyfleoedd sy'n ei bobl yn wneud efo'r prosiect cyfrannu at i lwyddiant ac yn y pen draw, teimlo mwy o berchnogaeth yr afon a cyfrannu at lwyddiant tymor hir yr afon, Geth? Mae hwn yn rhan mawr o'r prosiect i gael y bobl lleol i ymuno a cymryd diddordeb yn yr afon iddi gwir. Yn anffodus, mae'r prosiect yma wedi cychwyn ar adeg gwael i allu cysylltu a gwneud efo y bobl lleol achos y Covid yma. Chyfo, blaniau i wneud teithiau afon a cynhadledd a hyn a llall. Fel mae'r y sefyllfa yn gwella fo'r Covid, da ni'n gobeithio gallu wneud hynny. Mynd i sioeau lleol, teithiau fi nos, jyst cered ar hyd yr afon, jyst i allu, i rannu stori'r afon i ddweud gwir efo bobl lleol. Da ni'n gobeithio yn nes ymlaen flwyddyn yma fyddwn ni'n gallu pwysio ymlaen efo pethau felly. A hefyd, da ni'n mynd i wneud cynhadledd siw braidd yn y flwyddyn ola'r prosiect i wneud efo wahanol fudiadau sydd yn wneud gwaith tebyg ar afonydd ledled Prydain ag yn Ewrop i ddweud gwir. So, da ni'n gobeithio cynnal y gynhadledd yma jyst i allu dangos be da ni wedi bod yn gwneud a rhannu profiadau, pethau sydd wedi gweithio, pethau heb weithio. Mae wedi bod yn heriol, ond da ni roed lot o bethau allan ar Facebook a Twitter hyn a llall, a mae ymateb da iawn. Mae lot o bobl hefo diddordeb yn be da ni'n neud. Nid yn unig pysgotwyr, mae pysgotwyr yn den maen nhw yn andros efo diddordeb mawr yn be da ni'n neud. Ond hefyd mae mudiadau bywyd gwyllt a pobl yn gyffredin, mae'n ddiddordeb mawr iawn hefyd yn be da ni'n neud ac yn yr afon ei hun, yr Afon Dyfrdwy. Dwi'n sicr yn synhwyro hynny, mae'n awch gyn bobl i wybod mwy am beth sy'n ar ei stepen drws nhw yn ei afonydd nhw. Mae'n briliant bod chi yn cynnig cyfleoedd i bobl a jyst gobeithio wneud y cyfyngiadau yma gan i atai bobl fanteisio'r eitha ar y cyfleoedd sgynnach chi ar eu cyfer nhw. Reit, Tegid. Wel, mae wedi bod yn bleser llwyr cael rhyw sgwrs bach sydyn efo ti am yr Afon Dyfrdwy. Diolch i ti am wneud yr amser i gael sgwrs, Geth. Dwi'n gwybod bod ti fwy prysur a welai di cyn bo hir. Oce, diolch yn iawn ti, Dafydd. Wel, Geth. Tara. Tara. Wel, dau enw sy'n mynd law yn llaw fe gilydd yng Nghymru erbyn hyn ydy Llyn Tegid ac Arwel Morris. Warden Llyn Tegid ers 33 o flynyddoedd. Diolch am ymuno efo ni, Arwel, a chroeso i'r podlediad. Pnawn da, Daf, sydd wyt ti? Dwi'n reit da, diolch ti, Arwel. Rwan, mae dy ddyletswyddau di'n Llyn Tegid ar dalgylch yn eang iawn a ti'n gwneud rôl pwysig ofnadwy. Enghraifft, sgen ti rhyw fath o handl ar faint o ymwelwyr sy'n heidio i lannau Llyn Tegid bob blwyddyn? Wel, dwi'n siŵr ti'n gwybod y hun, Daf, wrth basio Llyn Tegid a yn rhinwedd y swydd pan ti'n dod lawr yma, ti'n gweld yr cannoedd a'r miloedd sydd yma yn aml iawn bob dydd rwan. So, dyn ni sôn am gannoedd o filoedd yn ystod y flwyddyn. Dyma, be dwi wedi sylwi lenni fwy na dim byd, dyn ni wedi cael ha eithriadol o brysur. Ond hefyd, mae'r tymor di ymestyn, mae dim yn brysur yn ddyfn mewn i'r gia lenni. A oedden ni gweld heddiw ar ddyrnod yn mis Ionawr pan fydd hael allan. Lot fawr o bobl allan yn cnwio ac yn hwylfyrddio yn gynnar iawn yn y flwyddyn fel tai. Ie. Na, mae hynny'n braf i weld dyri bobl yn mwynhau beth sy'n ar ei stepen drws nhw. Jyst
jyst yn cymryd mantes o'r cyfleon sgynnon ni yma yn y Bala, lle. Ti'n fe, fel ti'n dweud, mae'r cyfleon yma'n di, lle bach iawn di Bala hun, ond mae'r gweithgareddau sgynnon ni yma, yn enwedig gweithgareddau dŵr a hamdden yn gystal â ni lle dwi wedi gael yn Gogledd Cymru, ddweud gwir. O, sicr. A ti'n dall yn iawn pan bod bobl yn heidio yma'n dweud. Y cyfleon fel ti'n dweud, y golygfeydd, mae'r lle'n cael ei reoli'n dda, diolch i ti a dy gydweithwyr a lot o bobl eraill. Ia, pam ddim dod yma, ynddo? Ie, hollol. A ti'n fe, da ni gyd, dwi'n cwadda'n hyn, da ni wedi cwyno lot bod yna lot o bobl yn dod yma yn enwedig llynedd pan ni'n ofnadwy o brysur. Ond ti'n weld o'n dweud, ti'n gweld, os ti'n byw mewn high-rise yn Manchester neu Lerpwl neu Birmingham, ti'n gweld be maen nhw'n weld yn Gogledd Cymru a ti'n sylweddoli y lles mae'n neud i bobl i ddod allan i lefydd yma'n dweud. O, sicr, amhrisiadwy ar ôl. Ynddi. Wel, dwi'n gwybod sut ti'n gweld pethau, ynddo, ond dwi'n gweld ti fath un o'r bobl sy'n rhyw fath o lyd o fewn y gymuned, ti'n bwynt cyswllt i ymwelwyr, trigolion lleol, y gymuned amaethyddol a'r gymuned yn ehangach. Ti'n dipyn o ffixer mewn ffordd yn dweud, ti'n cael lot o broblemau, pethau'n codi, ti angen sortio rheoli. Rwan, ymysg nifer o sgiliau sgen ti, dwi'n gwybod bod ti'n dipyn o diplomat, pan ti'n trin pobl sy'n troi fyny ar ochr y Llyn, a ti'n trin nhw efo hiwmor a gwen fel arfer yn dibynnu faint o fynes gen rhywun. Ie, fel arfer, dyda. Fel arfer, ia. A mae'n wych i weld, ynddo. Mae'n gweld rhywun sy'n gallu trin bobl wrth i waith. Mae'n briliant i weld. Ond un talent dwi wedi sylwi, a dwi'n edmygu yn y ti, di'r gwaith ti'n gwneud efo ysgolion, bobl ifanc. Enghraifft, mae'r meibion di bod ato chi yn gosod trapiau mamaliad bach, checio nhw'r bore wedyn, am lygod, adnabod y llyg, llygod y coed, a felly sy'n y trapiau cyn i'r rhyddhau nhw. A ti'n amlwg yn cael pleser o hynny. Dwi newydd gael sgwrs andros o ddiddorol efo dy brawd am prosiect Life Afon Dyfrdwy, efo Gethin. A rhan o'r prosiect yna di prosiect diorfa Llyn Tegid. Swn i'n feddwl mae hwnna yn brosiect sy'n dy siwtio di'n iawn, efo y mwynhad ti'n gael o weithio efo bobl ifanc. Dydyrwch ydy gwrthyn ni, be ydy prosiect diorfa Llyn Tegid, Arwel? Wel, i yn y ti, prosiect Life Afon Dyfrdwy, mae'r rhan o hynny. A, yn brif ni oedd fel tai, oedd sortio allan prosiect y diorfa yma yn swyddfa Wardeniad yn Bala, lle mae gennym ni danc hefo wyau pysgod, wyau British Brown. A hefyd, mae gennym ni danc arall yn ysgol Bro Tryweryn yn Fron Goch, lle hefyd mae gennym ni danc hefo tua 200 o wyau yn obeithiol yn mynd i ddiori yn yr wythnos 10 diwrnod nesaf. Ti'n gwybod, ti wedi crybwyll, ti'n gwybod dwi wrth y modd yn gweithio hefo bobl ifanc a ysgolion. Dwi wedi gweithio efo ysgolion lleol ac ysgolion o gwmpas Gogledd Cymru ac ymhellach. A dwi'n meddwl bod o mor bwysig prosiectau fel yma, bod ni'n dangos i'n bobl ifanc be sgennon ni ar yn stepen drws fel bywyd gwyllt, fel ti wedi crybwyll cynt. Mae haim y gweld dwi wrth y modd, a chwarae teg, mae gweddill staff Llyn Tegid hefyd yn, fel Sir Sais yn dweud, buy into this, da ni rili yn gweld o yn beth pwysig iawn, mynd allan i ysgolion neu cael nhw yma, a dysgu iddyn nhw beth sgennon ni yng nghefn gwlad Gogledd Cymru. Ie, mae wrach di bod yn fwlch yn y cwricwlwm swn i'n tybio mewn blynyddoedd diweddar. Wrach diffyg cyfleon i bobl fynd allan i wneud gweithgareddau yn y maes. Mae o'n gret bod chi'n gallu cynnig hynny. Ynddi, ac yn enwedig hefo Covid, pethau fel yma wedi cael ei rhoi neilltu am flwyddyn a hanner, 2 flynedd. A ti'n teimlo bod gen ti rhyw grŵp o blant ysgolion sydd wedi methu allan ar hyn. A mae o gymaint o biti. Dwi'n meddwl bod ni'n cymryd y cyfle ywan a mi wnawn ni'n y dyfodol i ail-wneud hyn i gyd ac ail-gael plant ysgolion allan yma i weithio hefo ni.
Mae hynny'n gret i glywed, achos yn sicr, mae yna awch, ti'n modd, pan ti'n siarad efo ysgolion a staff ac athrawon, mae yna awch am gyfleoedd i wneud y math yma o beth, lle. Oes, mae yna allan ne. Oes, dim dwy beth yma peth. Sori, yn ôl at y prosiect, Daf, fel er ti ofyn i fi. Ti'n dall bod fi licio siarad o'n dweud. Ondo. Beth dyn ni'n neud ydy, dyn ni wedi cael yr wyau yma o'r ddiorfa yn y wain yn Chirk, a wedyn 200 o wyau yn y tanc yma yn Llyn Tegid, a i'r rhain o'ch chi sgen ddiddordeb, mi ydych chi ddilyn y prosiect ar wefan y parc, a just clicio ar y link diorfa Llyn Tegid, a mynwch chi weld y tanc a'r wyau fel maen nhw'n dod yn ei blaenau yn y dyddiau nesaf yma. Wedyn, mae gen ti gamra wes yn y tanc. Oes, mae 2 gamra yn y tanc yma yn Llyn Tegid, a dyn ni'n trio hyrwyddo fo bod pobl yn dilyn ar y well beth dyn ni'n neud yma ynda. Gret. Ydyn mae'r peth yn mynd yn lot ehangach na jyst gweithio efo ysgolion lleol, lle mae rhywun dros y byd i gyd yn gallu ymuno. Yndi siŵr, mae o'n gored i pob gael, gweld beth dyn ni'n neud lle. Ond beth sy'n wahanol yn Ysgol Bro Tryweryn, does gen nhw ddim camerau yn eu tanciau nhw. Beth dyn ni wedi wneud ydy, dyn ni wedi setio tymheredd y dŵr rhyw ddigri yn uwch yn Ysgol Bro Tryweryn. Felly, rhyw fath o experiment ydy o. Gan bod y dŵr yn gnesach, dyn ni'n obeithiol y bydd i wyau nhw yn deori ychydig yn gynt na rhain ni yn Niorfa Llyn Tegid, gan bod y dŵr ddymeredd yn uwch. Wedyn, beth sydd dda i'r ysgol, maen nhw'n dilyn i'w tanc nhw hunain o'r ysgol, a maen nhw'n dilyn beth sy'n digwydd y fama oddi ar y we ynda. Na ti, wedyn maen nhw'n gallu gwneud cymariaethau rhwng y tymeredd dŵr efo beth sy'n digwydd yn ei ysgol nhw a beth sy'n digwydd yn chi yn y bala. Na ti. A wedyn mae hynny'n plethu'n gret, swn i'n feddwl, efo'r cwricwlwm newydd mae Gymru yn dyrru, ti'n modd, o ran cyfleoedd traws-gwricwlaidd i wneud gwahanol bethau, plethu mathemateg i fewn i'r peth yn y ysgol a jyst dysgu am yr ymgylchedd. A ti'n be, athyn ni ar wyau yno, dechrau'r wythnos, a mae'n anhygoel ysdi. Y cwestiynau ti gael gan y plant yna. Swn i'n gallu wneud rhain yn o fyny, ynddo. Oedd y cwestiynau yn dod o bob man. A mae chwarae teg ydy, mae jyst yn bleser yn dydi, ti'n gwybod bod gen nhw ddiddordeb yn byw ti'n neud yn dweud, ti'n bo? Ond, who are the fish's parents? Pw di mam a tad yr wyau yma? Wel, o'n i'n gallu ateb hwnne, ti'n gwybod? Ond, oedd o'n gwestiwn yn dweud, ac oedd o'n gwestiwn digon teg yn dweud, ti'n bod yn feddwl? A wedyn, ti'n esbonio wedyn sut mae'r wyau wedi cael ei ffrwythloni a sut da ni dod yn nhw o'r waen a fyddan nhw yn y tanc am rhai dyddiau wrach 8 diwrnod a fyddan nhw'n diori a be fyddan nhw'n gyro wneud, fyddan nhw'n gyro bwydo nhw. A ti'n be, maen nhw yn prynu mewn i'r pethau ma'n dydau, maen nhw'n lli bodde. A dyna di'r holl bwynt yn bod chi yn addysgu bobl, ti'n ma, be sy'n mynd ymlaen ar ei stepen drws nhw yn ei afonydd nhw'n de. A ti'n be, dyna di rôl Warden yn y marn ni, mae rôl Warden yn eang iawn, dydy, a fel dwi'n gwybod hadwytha, o'r rhan fwyaf yn amser ni yn cael ei gymryd fyny hefo rheoli twristiaeth, ond mae'n lot mwy i'n gwaith ni na hynny. Da ni'n gweithio'n agos o'r gymuned efo cyngorau cymuned efo ymweithwyr, tirfeddianwyr, pob peth, ond mae'n braf cael, fel o'n i'n deitha ti'n mynd allan i ysgolion a wneud gwaith efo nhw hefyd. Yndi, mae o'n arbennig. Mae'n becyd adnoddau wes, Arwel i arwain pobl trwy rei o'r gweithgareddau, maen nhw'n gallu wneud â nhw efo'r prosiect. Mae Gyfoeth Naturiol Cymru wedi creu pecyn, a wedyn mae hwnnw ar gael ar y lein hefyd, a swn i'n cynghori, os di ysgolion yn dilyn o, i fynd mewn i'r pecyn yno, a ti'n dysgu am life cycle, pysgod a rhywbeth o felly, mae'n ofnadwy o ddiddorol, wedyn, mae o'n neud bobl gael ei weld o a gweithio hefo fo lle. Gret, ydyn, dwi'n eisiau bobl gymryd mantes o hynny'n da. Oes, siwr, oes. Be fydd hanes y pysgod mae Arwel ar ôl iddyn nhw ddeor yn y tanc? Y plan ydy, pa fydden nhw yn deor, fydden ni'n cadw nhw'n y tanciau am ddipyn, ydyn, fel ti'n gwybod o hyn, mae'n sach fwyd ar y pysgodyn lle maen nhw'n bwydo eu hunain
a mae'r sach yn mynd yn llai ac yn llai. Wedyn, unwaith fydd y heini di mynd o golwg, fyddwn ni'n bwydo rhyw chydig arnyn nhw, cadw nhw yn y tanciau eto am ryw wythnos glas yn ei feddwl. A wedyn, fyddwn ni, unwaith o'n wedi cael caniatad gen y bobl iawn, lle y bobl sy'n gyrru rhoi y caniatad allan, fyddwn ni'n mynd â nhw i'r Afon Tryweryn, wrth ymyl ysgol Bro Tryweryn, a'i gwllio nhw allan i'r afon. A gobeithio y bydd gennyn nhw ddyfodol fel ti'n gwybod y hun, mae'n siŵr chydig iawn ohonyn nhw'n neith fyw cyfnod hir yn yr afon, achos gen ti gymaint o bethau eraill sy'n eisiau bita nhw. Oes. Ond fydd y plant yn cael cyfle i ddod efo ti bydd i gael... Byddwn siŵr, byddwn mynd ar plant allan, byddwn dynefyd diwedd y prosiect lle byddwn nhw'n gallu, rhoi be maen nhw wedi edrych ar ei ôl allan yn yr afon de. Gret. Chos, i hafon nhw fydd ond de, i pysgod nhw bydden nhw. Yn ei dilo nhw mae'r pethau ma'n de. Hollol, yn ei dilo nhw mae'r dyfodol de, Daf. Yn union. Wel, Arwel, mae'n amser ni'n dirwyn i ben. Diolch yn ofnadwy am dy sgwrs. Dwi wedi rili mwynhau, a dwi'n gobeithio na i weld ti'n fuan ar lannau Llyn Tegid, mae'n siŵr. Diolch yn iawn ti, Daf. Gobeithio i chi fwynhau clywed rwch chydig yn fwy am yr Afon Dyfrdwy, rhai o'n nodweddion arbennig a chwrdd â rhai o'i phobl. Diolch o galon i Nick, Gethin ag Arwel am y sgyrsiau. Os ydych chi eisiau cadw fyny efo'r newyddion diweddara o Barc Cenedlaethol Eryri, cofiwch ddilyn y parc ar y cyfryngau cymdeithasol.